We can provide you with learnings that help you to create more impactful ads and demonstrate the strength of your work to your stakeholders. We include your commercial in an online survey of 100 people. The respondents view your commercial and answer a set of standardized questions. We also do face-to-face interviews with 15 consumers. We include the questions that you want us to ask them. We clearly explain the strengths and weaknesses of the commercial and provide suggestions on how to improve. To demonstrate how we can help advertisers, we have created a number of case studies. We tested 30 TV commercials across a number of product categories and present some of the results in a series of videos. In this video, we look at the 4 beverage ads that we tested for Coca-Cola, Pepsi, Brands, and BSC. First, let's have a look at the ads. Baby, baby, don't you know that the best is yet to come? Now take me somewhere new. Honey, honey, you were right. Let's get together one more time. You gotta see this view. Things are much better with you. Much better with you. Think of what we could do. เปลี่ยนมื้อธรรมดาเป็นช่วงเวลาพิเศษ ใหม่เป๊ปซี่กลิ่นไลม์ซ่าแบบเนี้ยจะใช้ชีวิตสนุกนิดขยับเข้ามาเชื่อๆต้องเปลี่ยนไลม์ดูสักนิดชีวิตจะซ่าขึ้นทีละนิดเติมอีกนิดไม่ต้องไปซ้ำใครได้ทั้งซ่าและโดนใจแบบเป็นไลม์ BSC เซซามิซอยเป็นนมถั่วเหลืองที่ไม่เหมือนใครเพราะมีงาดำวุ้นมะพร้าวและเม็ดแมงลักมีวิตามินอ e ีสูงและประโยชน์อีกเพียบอร่อยมีเนื้อเชื่อน้องดื่ม BSC ซอยอร่อยได้นมได้เนื้อเรื่องแบรนด์ยอมไม่ได้คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับจะยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้ง One little change from everyone helps us impact our ดื่มแบรนด์ทุกเช้าและใหม่แบรนด์เกรดไลท์ We asked the survey respondents to rate each ad on a scale from 1 to 10. Coca-Cola was rated very highly, ranking 4th among the 30 ads. BSC's average rating is exactly equal to the average, and Pepsi scores lower. 20 of the 30 ads had a higher rating than Pepsi. And Brands is second from the bottom in the ranking. We then asked respondents how they think the ad influences people's buying behavior. Coca-Cola scores very well again, taking second place. Pepsi and BSC are both quite far behind Coke in the 3rd quartile of the ranking, and Brands is second from the bottom again. We then asked respondents about the emotions that the ads create, and we calculate an emotion score based on that. Again, Coca-Cola scores very high. Pepsi and BSC are in the 3rd quartile, and Brands is at the bottom. 5 to 10 minutes after we showed the survey respondents a commercial, we show a few unbranded still shots and ask them if they can remember the brand. For Pepsi, Brands, and Coca-Cola, at least 90% could correctly identify the right brand. For BSC, this was only 27%, which puts it second from the last among the 30 ads. So what can we learn from this for each advertiser? Let's look at Coca-Cola first. Coca-Cola is clearly the strongest of these 4 ads. It is close to the top on all 4 metrics of overall rating, influence, emotion, and branding. Coca-Cola has created a joyful ad that evokes feelings of happiness. It also effectively communicates that Coca-Cola can be enjoyed on any occasion that links the brand to a social setting involving food. Let's look at what just a few of our participants had to say. หนังสือให้เห็นว่าเป็นเครื่องดื่มที่สามารถสังสรรค์ได้กับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะกินอาหารปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับภาพสีมันคมชัดสีสวยแล้วอาหารมันก็ดูน่ากินนะคะการพรีเซนต์ของเขาเขาสับไปมันเหมือนเข้าไปแล้วมันต่อเนื่องมองไปเรื่อยๆแบบรู้สึกดึงดูดเข้ามาครับโค้กก็กินได้กับอาหารหลากหลายสไตล์อะไรเงี้ยทุกอย่างเห็นว่าในโฆษณามันเป็นแบบว่ามีหลากหลายมีการเล่นกับสิ่งที่ทำให้กระตุ้นความอยากมีมีอารมณ์มีความสนุกมีสังคมมีทุกอย่างให้เป็นอารมณ์อะไรเงี้ยเขาหลีดกับว่าอารมณ์ก่อนอารมณ์ว่าเหงาก็กินโค้กได้ต่อมาที่อาหารต่อมาที่เพื่อนฝูงต่อมาที่สังคมคือมันรวมว่าโค้กมันสามารถเข้าได้กับทุกอย่างใช่ทำให้สดชื่นแล้วก็รู้สึกว่าที่ผมเห็นก็คือมันมีความซ่าของน้ำความสดชื่นของนักแสดงด้วยครับ It is always smart to link your product to a particular usage occasion. If you do that well, people are more likely to think of your brand when they are in that type of occasion. With this ad,
Coca-Cola strongly connects itself to the Thai culture in which food has a strong social meaning. The Pepsi ad has a very high brand recall, which is relatively easy for such a large global brand that has been around for so long and is one of the biggest advertisers. Creatively, however, it is far behind the Coca-Cola ad. It scores somewhat below the norm on rating, influence and emotion. Our face-to-face interviews also exposed that people like the Coke ad more than the Pepsi ad. The usage of a celebrity may earn it an above-average score on different creative, but the lack of an interesting story or message does not translate into a positive emotional response. Coke succeeds in linking itself to social occasions involving food. The Pepsi ad does not seem to build any specific associations. It lacks a strong creative idea. คือเหมือนว่ากินแบบดื่มเป๊ปซี่อยู่ที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่มีแรงชักจูงว่าเราเวลาเราไปกินที่ไหนเราต้องสั่งอะไรเงี้ยมาก ทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นซาบซ่าแล้วด้วยอารมณ์นักแสดงเขาก็มันสดชื่นจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยด้วยอารมณ์ของเขาแล้วก็เวลาเขามีฟีลลิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันโอเคมากสดชื่นแฮปปี้จริงๆมันสูสีนะเป๊ปซี่กับโค้กแต่ชอบตัวพรีเซนเตอร์ของเป๊ปซี่มากกว่ามองว่าแบบพรีเซนเตอร์มีส่วนทำให้เราชอบโฆษณาใช่อันเนี้ยพรีเซนเตอร์มีส่วน BSC is sending a very functional message about its ingredients, which it claims leads to health and slimness, as evidenced by the model. Although the overall rating equals the norm, the ad underperforms on influence and emotion. The qualitative interviews tell us that some consumers cannot relate to the pretty young model and that the ingredients have not clearly and convincingly been translated into benefits. Here is some of the feedback we collected to illustrate this. วิดีโอมันสั้นไปแล้วแบบยังเหมือนยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ค่ะแต่ถ้าเราอ่านโฟกัสก็จะรู้ว่ามันมีประโยชน์นะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่แบบเขาจะแบบกินแล้วผอมแบบโฆษณาเกินจริงไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ชอบน้อยที่สุดนมถั่วเหลืองเพราะว่าแรงจูงใจในการว่ายังน้อยไปอะค่ะก็คือเหมือนกับว่ามีแค่ผู้หญิงแบบแล้วก็นมกล่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ตอบโจทย์ของกลุ่มผู้บริโภคทั่วไปอะครับเหมือนเขาตอบโจทย์เฉพาะผู้หญิงอย่างเดียวตรงตัวนางแบบครับจริงๆผมว่าน่าจะเป็นคนสองเพศมาอยู่ในโฆษณาเพราะว่าผมว่านมอันนี้มันก็น่าจะดื่มได้ทุกเพศทุกวัยอะไรอย่างเงี้ยดูพวกตัวนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันก็แบบดูเฮลตี้ดูอะไรอย่างเงี้ย The ad has very low brand recall. For a relatively unknown brand, it is extra important that the branding is very clear. This should be executed more strongly in the future. The brand's ad performs very poorly. It's among the lowest scoring ads on rating, influence and emotion. The short and fast-paced ad about the two boys scores very low on entertainment value and fails to evoke an emotional response. Brands could have saved itself a large amount of money by testing this ad beforehand. The only positive is the high brand recall, which is relatively easy for brands that advertise very regularly. It also helps that the product is clearly visible early on and at the end. แบบเป็นโลโก้เขาเนาะแล้วมีแสงสว่างอะไรเงี้ยก็ดูเหมือนกับคือจริงๆแบรนด์เขาเป็นสัญลักษณ์ที่ขวดอยู่แล้วเรารู้แล้วเป็นของแบรนด์เรารู้อยู่แล้วว่าเขามีอะไรอย่างนั้นนี้เราก็ดื่มกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเขาแค่แสดงแค่นี้เราก็โอเครับรู้ได้ว่ามันบำรุงนั่นนี่โน่นอะไรเงี้ย The eye tracking shows that Coke and Pepsi both achieve a good mix of focus. The Coke ad is about people and food, and it makes the product part of the story. It has a good split of attention between these elements. The Pepsi ad achieves a good mix of attention for the presenter and the product. BSC, however, struggles to focus on the branding. In the last shot, the attention is divided too much across different visual elements. Thank you for your interest in ad impact. Our normal price for ad testing is 38,000 baht per ad. However, try us out. We will test your first ad for 9,000 baht, and then for the rest of this year, test your ads at a 50% discount, which is only 19,000 baht per ad.